Shalom, selamat hari Minggu buat kita semua. Saya ingatkan kepada Bapak Ibu dan saudara-saudara terkasih, anak-anak kami, karena ibadah Minggu hari ini kita laksanakan dalam bahasa Batak. Karena itu mari kita persiapkan Bibel dan buku Ende. Karena epistel yang akan kita baca nanti kita baca secara responsoria. Demikian sedikit pemberitahuan sebelum kita memulai ibadah kita. Karena itu Bapak Ibu dan saudara-saudara terkasih, sebelum kita memasuki ibadah Minggu hari ini, marilah kita terlebih dahulu berdoa di dalam hati kita masing-masing. Kita berdoa. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 17 ayat sada dohot ayat 2. Raja natu mimbul 3 ya. Raja natu mimbul si gonggo mihami jalo mapujian Dengani basamdo pangoluhon hami atik pemardosa ami saya poi pargogoy hami mangendehon salami Sai dipuji langit jadi-jadianmu, saluhut pambahenanmu. Parsinodang bolon namar pamongguri Bulani bintang pe horo pinujina dohot sinodang na Jongjong mahita saluhutna marhiti-hiti guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Duluhon maawali debata jala parbadahon badak kudopak bangso na sudaulat roha. Sai palua maausian bawa si ulahon si pauto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagugo oku. Tongos ma hati uronmu dohot hati goranmu akan menugu au pataru au tuduluk ni habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung na mandok mauliate mahami tuho sian nasarohanami ala dilehoko anak munasasadei tuhamatian humoko pami asa unang mago na porsia di ibana alai asa hanguluan na saliling nililing na dinasida tatak ma hamion Ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabi habadiaon dohot hati gorat dihami. Saise sama dosa nami saluhut alani pilihan na sudinggan
na pinilihon nai kumokop pami. Sai paileng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham dihami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita. Mari dihita sian buku ede nomor 10 ayat sada. Da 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 da. O Jesus tatak matuson. O Jesus tatak matuson. Pasar todim Tuhan mion. Sai rohana mi dirajai dialanana mi dipasar. Patik ni debata di mingguta sadarion ima patik paduahon dohot lapatan. Dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu, manangahan na di Banua Gijang, dohok na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Toru ni Tano, yang gutungga bisi sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ban. Asadang jadi iba marsobatu sobaon manang tu gana-ganaan mangidu hanguluan siani. Jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan komitan. Ima patik ni tuhata atong rak mangidu gugu mahita tuadupan ni debata lahon mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hopar tu patikmi. Amin. Mari dehita sian buku deta nomor 115, buku deta nomor 115 ayat sada. Da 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 da. Jongjong mahita. Nabasadoro hamdiau, O Jesus Tuhaki, dihuton hoau tunadau mabuat rohaki. Tato potima dusata nagudangi tuadupan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na sohatu dusan para sirohan na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangudu hami. Hami halak perdusa na dangolon ro tujulu ni habang sahabadiomi manopoti jala manganggu kudusa nami. Maca jujut luar sahihami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ati-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dusud diri nami hubaik kami. Dibaheni tamadu rimasammu jala uhumanmu hami tuhamatian saliling-liling nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham na gudangi mangidu sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami ala di Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan sai asi maroham dihami halak na dangulon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dusata.
Songono dohatan ni Tuhan Jehovah, nunga polahu pasisi aka pangalau sim songon obun, jala songon obun manoro aka dosan. Sai mulak mahotuau, ayau dosi paluaho, hasangapo ma di debatana di bijang. Amin. Udul maita, taparade muse edeta sian buku edde nomor 428 tadehon ma ayat sada. 428 tadehon ayat sada. Da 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 hona luja hona sorat hosroham di debatam. Hona luja hona sorat hosroham di debatam. Dina hati dina borat di papita doroham unanggang rohamuna di pandok ni debatam pasau tona baga-baga posroham di debatam. Epistel na gabe turpuk bihita di minggu sadarion, minggu judika, ima na di enet sian buku panurirang sepanya bidu 2 ayat sada rodi ayat tulu. Sepanya 2 ayat sada rodi ayat tulu. Macadengan tajaha marhite-hite na marsikat soren manang responsoria. Hamima mamukasian ayat sada, hamuma ayat 2 jala rapi tanomuse majaha di ayat na patuluhon. Songono mahatan itu hatta. Soso tu hamu bau miroha. Tuki mahamu jala mardangol-dangol. Ho ale bangso naso uboto na maila. Rahmahita majaha ayat petuluhon. Lului majahoba sudi hamu ale aka na uduk roha di tanohon. Hamu aka na mangaraduti ukuna. Lului hamu ma hati goran. Lului haserepon anggiatung di odingi hamu di ari pangarimason ni Jahoba. Ima sahatna mertua do na tumangihon hata ni debata jalana upiopsa. Amin. Maredehita sian kuedeta 747 ditiki maredehita laus jongjong mahita salbutna. 747 taidehon ayat sada. Da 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 saibuna kohi dalani dalan namar muliai tadeho. Saibuna kohi dalani dalan namar muliai. Odo tok tong tangi aki Tuhan patok tong lakaki. Sai togu bain lam sol ho tu la bumi tu inganan muna tongam sai lam patok tong lakaki. Taha tidako ma hapor siaw tai songon nahina tidako nidongata sa hapor siaw di sadok portibion
rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugun na sohatudusan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di porbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpazal duibana di hau pinorsila na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hutul tu siamun ni debata Jehovah amanai perbugu na suhatu dusani di simai bana pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu doot na mate. Au porsea ditodi porbadia jala adok sada kuria na badia kuria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai nama dohok mulak mangulu sugut daging ni halak na mate dohok dihanguluan na sora sudah. Amin. Udul mahita saluhutna. Sikak ni titing manang warta jemaat di mingguta sadarion hata selamat ulang tahun ma upasahat kami Tuhamu akamanami inak nami doho takayanakon nami natongon makalason ulang tahun hatu tubuh manang ulang tahun pernikahan di bagasan nasa mingguon upilik ma hatan itu hata natar surat di Poda Tulu ayat 10 madok songonon di tangan nasia mudo gajang nyumur jala dihabirang nado hamuraon dohot hamuliaon ima songod dalam nitang yang nami mangidu tutu hatai asa ditabai di hamu gajang nyumur di leon hahipason ditabayaka pacamotan tuaka ari na mangigut yakayanakon nami di lehon bisuk dohot hapistaran gabi akada danak nama roha sulu yajar ni natorasna terlubi na dihalomohon rohani tu hatta ima sikak nititing nabui pasahaton nami di bagasa tikyon di pasu-pasu tu hatta mahita salutna. Amin. Maredehita sian bukwede 417 ayat sada adorakso tatangihon hatani tuhatta 417 ayat sada dan da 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 radisi tutu haluaon nanaing takupom wato Rade situ tu haluaon nanai takupon muato Rade nang diho hatuaon si alasonon mutoktong bernito di taon pasai hondo sam sasude tunggu nang pauza tibana sai jakon pakpokok nai martang yang mahita dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di mingguta sadarion minggu judika na marlapatan duluhon au ale Jehovah sian pesalmen 47 ayat sadaan. Naga bijamita di mingguta ima surat paduahon nasinurat ni Apostel Petrus mamuka sian ayat sada rodi ayat sia 2 Petrus sada
ayat sada rodi ayat sia. 2 Petrus sada ayat sada rodi ayat sia. Ujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songono ma hatani tu hatta. Ahu surat ni si Simon Petrus naposo jala apostel ni Jesus Kristus. Madapoton akanau majalo haporsiau na arga rap doho tami marhiti-hiti hati goran ni debatata doho Jesus Kristus si paluai. Sikok madihamu asini roha dohok dame marhite-hite panadaw muna di debata dohok di Jesus tuhatai. Dilehon haguguon ni hadebataon naido tuhita nasa na tau hanguluan dohot hadaulaton marhite sian naung tatadai bana na maju hita. Hinorhon ni hasangaponna dohot hadeng ganonna sadiri. Marhiti sianido dileho tuhita baga-bagana akana arga jala nabalga situtu. Asa hinorhon nii gabe partohap kamu di hadebataon. Duksanga maporus samu sian hamaguan na di bagasan hahisapon na di portibion. Di bahini haringga sokamuma sian nasa gugu manurdukon dengan ni parange di bagasan haporsiau ni. Dungi habisuhoma di bagasan parange na dingkani. Dungi pangaraja yodiri ma di bagasan habisuhoni. Dungi habengetoma di bagasan pangaraja yodiri i. Dungi hadaulatoma di bagasan habengetoni. Dungi holong ni roha di dongan ma di bagasan hadalautani. Dungi holong ni roha di nasaluhu nama di bagasan holong ni roha di dongani. Ai molo jupang akai di hamu jalagadda dada luason na hamu losok jala so marparbue laho manada Jesus Kristus tuhatai. Alai molo soda poti dinadeba halak na mapitung mai parmata na jonok naulupa di hayason siad dosa na di ibana na julu. Ima hatani tu hatta di hamuaka amanami dohot ina nami rap dohot akayana kota saluhutna. Hidup manusia dalam hubungannya dengan Tuhan tidak cukup hanya mengandalkan iman. Dina perpudion agak rame do tabigi taringotuson seolah-olah dengan iman, hanya mengandalkan iman kita mampu mengalahkan virus corona. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih, sekalipun di dalam Alkitab dengan jelas dikatakan bahwa iman itu adalah dasar dari segala sesuatu yang diharapkan. Coba nanti kita baca Ibrani 11 ayat 1, Hebrew 10 sada ayat sada. Tetapi bagi Tuhan hanya iman tidak cukup. Sekali lagi, bagi Tuhan hanya iman tidak cukup. Ini harus tegas kita katakan. Bukan berarti iman itu tidak berguna, tetapi iman itu harus dibarengi, diperlengkapi, harus ditambahkan lagi dengan elemen-elemen dasar yang menopang iman itu sendiri. Isarana songon na mangadupi virus corona rupani sunabui holan dijabu di karantina. Memang tohodo di karantina dijabu majo inna rupani. Denggamai
Alai moloholas songoni dang mampu ita menghadapi panggosa-gosa ni virus corona. Adong mamuse didok social distancing, physical distance, manang ro akapar kesehatan, ikut makan vitamin, olahraga teratur, cukup tidurnya, dan lain sebagainya. Jadi dang boy holan di karantina di hurung ma inna rupane dang boy hola songoni ikut adong do muse aka pendamping ni asa betul-betul kita siap jalan margogo menghadapi musuh naung soson di julunta. Jadi sotung terlalu gegabah kita madok rupani boy do asal ma porsea namati naso porsea harway porsean dihamu akadongan saha porseaon akadia ma elemen dasar nanidokna di bagasan turpukon adok pitu didok disurdukom ma dengan bahasa tu haporseaon menambahkan kebajikan kepada iman pardenggan bahasa dusmara lapatanda dohot perbuatan baik. Di sada Petrus 2 ayat 10 maceta kasdo dido iman tanpa perbuatan adalah mati. Namate do haporsiauni molodang marniula. Jadi tidak cukup hanya beriman, harus ada actionnya, harus ada tindakannya, harus ada perbuatannya. Namate do haporsiauni molo dang diihuton aka pambahena. Buah ngasukup molo diulahon nadingkan, dibain nadingkan, daun gope. Didok napaduahon ikut ditabahon do muse habisuhon tu parange nadingkani. Kepada kebajikan itu ditambahkan pengetahuan. Jadi dang bui hola burju alaikum maloro iko pistar asa ulang dido anon na burju do alai oto edang tabu bigion burju alai oto burju malo bah ido na tahirin na mangguon tua kaya nakot tapi saya tadok dui dang bui hola burju iko malo huaman malo hoinang marbisuk marroha nitarupa. Ngasukup sudah cukup dengan menambahkan habisuhon pengetahuan, ternyata tidak. Ikon pangarajayo diri tu habisuhon. Ikon ditabahu dope muse pangarajayo diri tu habisuhon. Kepada pengetahuan itu ditambahkan penguasaan diri. Jadi gudang do na malo, gudang do na bisuk, na pistar, aledang diboto mangorom dirina. Jala sahit ni jolma na ubalga sahatu tikyon ima tangbui mangarajai dirina. Patut do didoakan na pistar bahwa musuh yang paling besar adalah diri sendiri. Banyak orang yang bisa mengalahkan musuh-musuhnya, tetapi tidak sedikit juga dari manusia yang kalah bukan karena dikalahkan orang, tapi dikalahkan oleh dirinya sendiri. Dang boy diorong dirina, dang boy diorong isap-isapna. Adong do ya binigi madok bamate mate mangan inna rupani. Hidup musedo pesonon, semua yang berkaki empat bisa dimakan kecuali meja. Itu pun karena keras. Luar biasa. Ngasukup holan na menahan diri, mengorong diri, ternyata tidak. Yang keempat, habenge toma di bagasan pangarajayo diri. Dang boy so holan di pangarajayo diri.
Kepada penguasaan diri harus ditambahkan ketekunan. Ai boy du tutu saunari dirajai dirina. Adang marisak maju saminggu inna, alai 2 minggu nai dibalbal, dibayar na saminggu na liwati. Jadi ikon adong do ketekunan, adong abengeton. Boy do diorom diri na sadari. Alai saminggu daktar rajai pamanganna, daktar rajai dirina. Banyak orang yang pintar tapi tidak tekun sehingga cenderung gagal menghadapi virus corona ikon benget tu kita. Molo didok 2 minggu 14 hari ngadok ku bereng na marungut-ungut tu 2 hari dope. Nina bolak-balik ruang tamu tu dapur olah kulkas mah dibuka-buka jalanga mulai manobo atik buado gabiroaka sahid na asing inorhon ni. Diuji barangkali ketekunan habengeton ni rohanta buhadu hita selama waktu nadilehon nai boy menahan diri jala benget tekun asa betul-betul tuntas sahib na sedang mewabah di Portibion ngasukup holang na tekun daang gupe na palimaho dido hadaulatun di bagasan habengeton. Kepada ketekunan itu harus ditambahkan kesalehan. Hadaulatun saleh. Ngasukup songoni daun gupe. Na pauno pedido holong niroha di bagasan hadaulatun. Kepada kesalehan ditambahkan kasih akan saudara-saudara. Belum cukup yang ketujuh dikatakan holong niroha di nasaluhut nama di bagasan holong niroha di dongan. Jadi dangbui holan makaulongi dongan, makaulongi keluarga, tapi harus lebih diperluas lagi, diperlebar lagi. Kepada kasih akan saudara-saudara ditambahkan kasih kepada semua orang. Alai ikobor hasyanodo, sian lokal baru global, unang global baru lokal. Ima nanidok na dibagasa trupukon, molo jupang akai dihita jala gadda berlimpah-limpah katanya akan giat dan berhasil dalam pengenalan akan Yesus Kristus. Jadi molo naik tatadda tu hatai ikosahat duhita madalani sude tahapan-tahapan tingkatan-tingkatan ni jala ikon adong do aka elemen-elemen na ginwaran na nakiningani manggohi hapor siautai adok pitunai dido ibarat ni vitamin rupa ni ngalengkap be molo songoni dangboi kolam mangan ikut doho-doon dan lain sebagainya baru marperbue mak dido alai molo sodaputi gabe akahala nama pitung mah jala parmata najonok molo parmata najonok di hati Indonesia dido picik jadi pikirannya dangkal penglihatannya pandangannya dangkal jepek picik ahita pe hiadu tadoki jala hiadu tabigi picik nei ho inna rupani tuhita artinya sangat dangkal sangat betul-betul jonok parmata na jonok atong hamu akamanami do ina nami ima tapeo du porsia hita dung barani hita madok porsia doau tatabahum mamuse nabi tunai asa betul-betul hita marutung marparbue mah giat takas mahita manada tuhatai jala imata baik mengadupi pangguguni virus corona di bagasan kikion di pasu-pasu tuhatta mahita saluna amin muliati di Tuhan nunga hutangi ho kami hatam
alai pergugui mahami, asa tahu kami mangulahu katami, asa unang holan panangi-nangi sabing, alai paloas mahami gabi hatubuan ni hatam, asa dipergui huni aka pergui nadinggan tujuluan nyari. Pasu-pasu mahami Tuhan diganuk bagas namibi, rap dohot akan aku haholongi hami. Pasu-pasu bangso nami, pasu-pasu Tuhan nang purtibion, rap sudidu hami nuaing purtibion terlebih bangso nami mengadupi wabah virus corona. Tuhan, sai patugu haporsiaw nami, jala lehon di hami, habisuhon pangaraja yodiri, habengeton dohot akana asinido pe na kutangiho kami na kiningan. Asa ima dalan nami macamotor diri nami mengadupi aka na masa di namumadia kami. Mauliate madiho Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku deta nomor 206 taidehon ayat sada laos disoma ta kapungu piliata. 206 taidehon ayat sada laos disoma ta kapungu piliata. Da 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 da. Ahape masa di ngudumon Tuhan majagaho. Ahape masa di ngolumon Tuhan majagaho. Holong ni domango di olo Tuhan majagaho. Tuhan majagaho. Las peroham marsak peho sai diramotiho Tuhan majagaho. Jongjong mahita saluhutna tatangya koma piliata tuadupan di debata martangyang mahita ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus upasahat tami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di julong pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Kuriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi tondiro di sadohot gogoki rodi saluhut artaku upasahati tuho naso Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, say sama dusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami, una kami tugihot tu panguncunan, palua mahami sian pangago.
ai hodona puna arajaon dohot hagogon rodi hasangapon saleleng ni leleng na amen. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasauron madamena tu todim. Amin.